Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Tuan Guru Channel. Channel yang membanggakan nilai-nilai rahmatan lil alamin untuk membangun dunia yang aman, damai, sentosa, penuh dengan kesejahteraan, persahabatan, dan persaudaraan antar umat manusia. Ukhuwah Basyariah. Bagi Anda yang belum subscribe, silahkan subscribe, klik like and share agar manfaat dari konten ini dapat tersebar lebih luas. Saudara, kali ini saya sedang duduk di terminal teman bis Pakem, dan ternyata di sini ada apa yang disebut sebagai pasar pon. Hari ini hari pon, sehingga ini adalah pasar pon. Kalau kita lihat dari namanya, pasaran, hari pasaran itu berarti hari rangkep yang seperti Legi, Pahing, Pon, Wage, Kliwon itu pasaran, artinya memang terkait dengan pasar. Sehingga konsep tentang hari pasaran itu berkaitan dengan masalah rezeki, masalah maisha, kehidupan terkait dengan pasar. Apakah pasarnya ramai atau tidak? Ini terkait dengan fluktuasi pendapatan. Sehingga wajar kalau orang Jawa kemudian menghubungkannya dengan masalah-masalah pendapatan, rezeki, keuntungan, dan sebagainya terkait dengan hari pasaran. Nah, hari pasaran pon tentu saja berbeda dengan hari pasaran Pahing dan sebagainya. Dan ternyata hal itu masih menjadi perhitungan atau patung bagi masyarakat Jawa untuk menentukan langkah-langkahnya. Masyarakat Jawa adalah masyarakat yang penuh perhitungan dengan nilai-nilai patung yang benar-benar telah terkodifikasi dalam yang apa yang disebut dengan primbon. Apa yang pernah dialami oleh masyarakat atau oleh nenek moyang bertahun-tahun, beribu tahun terkodifikasi, sehingga kalau ini begini, ini begini, sebetulnya kalau mungkin itu adalah dijadikan data statistik, berarti itu adalah merupakan data statistik primer yang mungkin bisa dianalisa dan akhirnya diputuskan, oh kalau begini maka begini. Itu adalah kita memahami pola pikir patung, ya. Karena patung itu bukan sembarangan, tapi memang sudah berjalan. Gejalanya, fenomenanya sudah dicatat dan dibukukan, dikodifikasi, sehingga hasilnya adalah patung ini, patung ini, patung ini, tentu saja dengan local wisdom dari pengalaman hidup masyarakat Jawa itu sendiri, sehingga tidak ada yang perlu menyatakan ini lebih baik, karena memang lain ladang, lain belalang, lain pula kebiasaannya. Nah, kita lihat misalnya kalau di barat dengan astronomi, nujum dan sebagainya, tapi kalau di Jawa dikaitkan dengan masalah maisha, rezeki, yakni pasaran. Kita lihat yuk pasar hari ini, pasar Kliwon, pasar pon, tadi pasar pon. Kebetulan saya akan mencari bahan empon-empon yang mau dijadikan konten, karena ini empon-empon jamu sudah menjadi intangible heritage, word intangible heritage, kan? Bahwa jamu menjadi warisan tak benda dunia, sehingga kita perlu memberikan masukan pada dunia bahwa ini loh jamu, dan bahan-bahan jamu diantaranya adalah empon-empon. Kita lihat empon-empon yang ada di pasar pon ini. Ayo kita beli pisang dulu. Pisang kepok gepeng kuning.
Oke, kita lanjut setelah beli pisang. Kita lanjut untuk mencari, wah ini salak pondok. Kita akan mencari durian. Wonten bengle, Bu? Mboten. Mboten lho Pak, telas ya bengle. Bengle ini telas. Biasanya wonten. Ternyata yang kita cari habis, saudara-saudara. Kita cari bengle untuk batuk. Ngaler, kosong ngaler. Benglenya enggak aduh, adanya lengkuas, jahe, kunyit, kencur ini kubu. Kencur aja. Oh. Yang dicari adalah empon-empon bengle. Bengle empon-empon yang mirip dengan jahe, dengan warna lebih jelas, puding lebih mentereng, namun dengan aroma yang lebih lembut dan rasa yang lebih halus. Bengle adalah herbal yang dimanfaatkan untuk mengobati batuk berdahak. Sedangkan batuk kering biasanya menggunakan temu kunci. Saudara, ternyata mencari bengle untuk obat batuk berdahak itu tidak ketemu. Katanya di utara sana. Nah, jadi kita harus ke utara, tapi mungkin karena ini sudah siang, biasa setengah hari, jadi kita lain waktu mencari bengle di pasar utara. Demikianlah perjumpaan kita di pasaran mencari empon-empon bengle. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan ikuti terus Tuan Guru Channel. Bila itu kali jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.